Jemaat yang terkasih, Tuhan telah melimpahkan berkat-Nya bagi keluarga, gereja, dan negara kita sepanjang tahun 2020 ini. Begitu banyak berkat yang bernilai harganya. Ia anugerahkan bagi kita teristimewa nafas hidup, kekuatan, kesehatan, kebahagiaan, serta keteguhan iman menghadapi berbagai peristiwa, baik suka maupun duka. In haganupan pasu-pasuni, simadak pasal Tuhan Naibata. In haganupan pasu-pasuni, simadak pasal Tuhan Naibata. Semuanya adalah anugerah Tuhan semata. Dialah yang menjaga dan yang memelihara kita semua, sehingga kita kuat dan sehat dalam menjalani pekerjaan kita dari waktu ke waktu sampai pada akhir tahun ini. Maka dari itu, marilah kita bersukacita dan bergembira menyembah Tuhan dan persiapkan hati kita dalam ibadah syukur ini. Marilah kita bangkit berdiri, kita menaikkan pujian, Bapa, Engkau Sungguh Baik. Ibagas goran ni Naibata Bapa, Anak ni Tuhan Jesus Kristus, pakon Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Puji nasiam ma Jahowa, dilon nasiam ma goran-Ni, janah pabotohkon nasiam ma pambahenan-Ni i tongah-tongah ni bangsa-bangsa. Puji nasiam ma Jahowa, ai pardear layak do Ia, anjaha ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Ale Naibata, Ham do Naibatangku, na totap hupindahi bani goluhkon. Sihol do uhurhu mangidah Ham, songon tanoh dorging-dorging anjaha na horah, na so marbah. Sonai ma sihol ni uhurhu mangidah Ham, janah sihol pujionku do Ham sadokah ahu manggoluh. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na so marbona, na so marujung. Mangkatahon tarima kasih do hanami hu Bamu, halani idop ni uhurMu do mambahen hanami das bani ujung tahun 2020 on. Marhagogohan do tongon hataMu, janah halani hataMu do homa, ase ihasiholhon hanami marhasadaon borngin on. Pake Ham ma hasadaonnami on, gabe hiteMu laho pabayuhon pakon patotapkon haporsayaonnami. Tarlobih ibagas laho mamasuki tahun na baru, na sihol berehononMu ope hubannami. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, hanami martonggo. Amen. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 46, ayat 1 pakon ayat 4. Nasiam hasoman sakuria on, tongkin nari lopusonta ma tahun 2020 on, masukonta ma tahun 2021. Tahun 2020 on buei do na masa, pakon gejolak na ihadapi hita, kondisi politik, kondisi hukum, sonai ge kondisi ekonomi, janah kondisi COVID-19 na mambahen songgotan hita, gabe ijai do buei parsoalan banta. Ra buei do hun tongah-tongah ni halak Kristen na marsitaronon halani kondisi na lang stabil. Tapi bani haganupan ai, totap do ipataridahkon Naibata idop ni uhurni, mambahen boi hita das bani ujung ni tahun on. Mardalan do torus panorang, marganti soluk age na masa, lang tarturi-turionhon. Keadaan terus mengalami perubahan na cepat. Porini pe haganup marubah ibagas na podas, tapi anggo hata ni Naibata totap do sonari, nantuari, ronsi sadokah ni dokahni. Halani ai, tarpuji ma Ham Tuhan, na totap sirsir mangkaholongi hanami. Sipambobai, siparkuasa ampa halak na pentar i dunia on, dong be do panorangni. Marnombas do hagogohonni, sonai do homa age na masa bani goluh on. Buei na lang tarpingkiri hita, janah mambahen hita songgotan. Haganup na masa, lambin mambobai uhurta ma, ase totap marondos bani Tuhan simada goluh on. Sipata gobir do diri bani goluh on, halani hurang marondos hubani Tuhan in. Masalah ekonomi na semakin sulit, kejahatan na semakin tinggi, pakon masalah na legan mambahen diri ibagas na lang tenang pakon lang sabar. Gati do hanami bergumul, loja marsikolah, janah orang tua pe. Domma marpala-pala sabois ni gogohni. Hape, mambuat sada ianan bani horja, sonin ma payahni. Gok do namin sura-sura diri, tapi halani keadaan lang boi tarsuhuni. Sipata ra do diri mandolei, tapi mardingat hata ni Tuhan in, ai do na boi mambahen hanami bertahan. Tuhan, bage do tongon na masa na ialami hanami sadokah tahun 2020 on, na mangkorhon hubani haporsayaon nami be. Tarima kasih ma bani holongmu, na mambuali hanami marhitei hatamu, laho mangkobaskon horja na madear, das bani ujung ni tahun on. Mandoding ma hita hubani Haleluya nomor 391, ayat 1 ronsi 2. Riap ma hita jongjong. Kuria ni Tuhan, bani borngin on, dear do ungkab pangakuanta humbanta bei, sibar ija ma tongon pangkagoluhonon pakon panramotionni bani hata ni Tuhan, na mangkatahon pakon mangindohon hubanta: Ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam, hinsah ma ibagas Tonduy, sirsir mambalosi Tuhan in. Sadalan hujai, pabotohkon hita ma pangakuanta. Sanggah tarpilih gabe parhorja, dong do tekad janah janji ibagas uhur, ase ringgas laho mangidangi. Tapi sadalan hubani panorang, moru sipata ringgas ni uhur, bagei alasan mambela diri. Porini isungkun halak diri, pangidangion pe ra do sipata lang ibagas bulus ni uhur. Ham Tuhan, marpangulaki ma uhurmu mangidah juak-juakmu on. Hanami Bapa, gati do pitah hapentoronnami, iajamkon hanami. Sipata na anggap diri do tong sisintongan age pe sasintongni domma lepak. Maningon haputusannami sandiri do tong na ipasaut. Lape bahat na boi ipataridahkon hanami selaku malim. Hurang do homani ibere hanami uhur pakon tenaganami laho mandukung horja ni seksi Bapa. Selaku inang, gati do hurang marondos goluhnami hubani Tuhan in. Anggo jumpah ma parutolon, ra urah do hanami galek, holsohan, songon halak na lang marpangarapan. Bahat ope na hurang pambahenannami. Marondos bani Tuhan in do hansa na boi sipangunsagahkonon, halani terbatas do gogoh pakon hapentarannami. Marpanganju ma Ham Tuhan banami. Selaku pemuda, gati do hanami lalai mampargunahon panorang. Banyak hal yang kami kerjakan penuh dengan kesia-siaan. Kehendak Tuhan bukan yang utama. Apa yang kami mau itu lebih penting dan sering mengabaikan hidup menurut kehendak-Nya. Tuhan, kasihanilah kami. Hita haganupan, ai seng ra Tuhan in mangambungkon halak ronsi sadokah ni dokahni. Age pe domma marhoru ibaen, holong do use uhurni, romban hubani hinabuei ni idop ni uhurni. Bani halak na sintong-sintong manolsoli haganup dosani, ihatahon do: Domma hupasisi salahmu songon hombun, anjaha songon hombun do manasap dosamu. Mulak ma ho hu Bakku, ai Ahu do na manobus ho. Hasangapon, hamuliaon ampa puji-pujian ma bani Naibata, ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 209, ayat 1, 2, 5 pakon 6. jemaat sa-Resort Cengkareng, Jakarta Barat. Sadari on, launching ma logo GKPS masa pelayanan 2021-2025. Tema: Hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Kolose 1 ayat 10. Subtema: Mangarahkon kuria marsitungkolan pakon marsipatoguhan ampa marsipardiateian mandompakkon paruntolon ni goluh. Bahasa Indonesia, menggerakkan warga jemaat untuk saling menopang dan menguatkan serta peduli di tengah-tengah pergumulan hidup. Paima itangar hita ambilan, mandoding ma hita Hupasirsir uhurhu Tuhan. Kita berdoa, martonggo hita. Kami bersyukur buat Allah yang baik. Kami sampai kepada penghujung tahun 2020 ini. Pada malam hari ini, Tuhan, kami merasakan jamahan urapan Tuhan yang luar biasa menuntun kami sepanjang tahun. Itu bukan karena hebat dan kuat kami, tapi karena kemurahan dan kebaikan Tuhan. Kami mau, Tuhan, dikuatkan oleh firman-Mu. Mari Engkau yang berkuasa di hati kami, sehingga firman-Mu boleh menjadi kekuatan bagi kami. Kami masih melihat tangan Tuhan yang penuh dahsyat menolong dan menopang kami untuk memasuki tahun 2021. Terima kasih Bapa, berfirmanlah, kami telah siap untuk mendengarkan firman-Mu. Amin. Bapak, Ibu, Saudara yang kekasih, anak-anak kami sekolah minggu, pemuda, di mana pun yang ikut ambil bagian dalam ibadah ini, yang sakit di rumah sakit, kita berdoa. bahkan yang sakit di rumah, biarlah juga mengalami kuat kuasa kesembuhan dari Tuhan. Jika boleh ikut beribadah, kita bersyukur Tuhan masih memberikan kita nafas kehidupan hingga pada malam hari ini. Salom, horas ma banta. Buka hita hata ni Naibata, firman Tuhan bagi kita diambil dari 1 Petrus 1 ayat 22 dan sampai kepada 25. 1 Petrus 1 ayat 22 dan sampai kepada 25, demikian firman Tuhan. Karena kamu telah menyucikan dirimu oleh ketaatan kepada kebenaran itu, sehingga kamu dapat mengamalkan kasih persaudaraan yang tulus ikhlas. Hendaklah kamu bersungguh-sungguh saling mengasihi dengan segenap hatimu. Karena kamu telah dilahirkan kembali bukan dari benih yang fana, tetapi dari benih yang tidak fana, oleh firman Allah yang hidup dan yang kekal. Sebab semua yang hidup adalah seperti rumput, dan segala kemuliaannya seperti bunga rumput. Rumput menjadi kering dan bunga gugur, tetapi firman Tuhan tetap untuk selama-lamanya. Inilah firman yang disampaikan Injil kepada kamu. Demikianlah firman Tuhan. Salinari sapa hanami, horas ma banta ganupan, salom. Kita bersyukur Tuhan menuntun kita sampai kepada penghujung tahun bani borngin on. Mungkin Bapa Inang ongga do itangar hita syair lagu on. Na laho salpu do ganup dunia on, lang adong na totap i tanoh on. Salpu do haganup na i atas tanoh on, anggo roh ma Tuhan in mandilo ham. Hita haganupan, hambani syair lagu itu ternyata segala sesuatu yang di dunia ini pasti akan berakhir. Na laho salpu do haganup, tidak ada yang kekal i tongah-tongah ni pargoluhanta on. Siap atau tidak siap, bahwa setahun telah berlalu. Songon doding ai, satahun use ma surutni. Terima atau tidak terima, kita telah menapaki satu tahun. Bani borngin on, kita sudah sampai kepada penghujung tahun. Menggambarhon i tongah-tongah ni pargoluhanta on, umurta pe lambin surut. Coba anggo icek hita, sehebat-hebat orang merawat dirini, satu hal yang pasti dia akan tua. Sejago-jago hita i tongah-tongah ni pargoluhanta on, pasti pada akhirni matua bei do, kariput do. Age pe hebat kita laho menjaga, merawat dirita, pada akhirnya umur, usia kita juga akan menjadi tua. Karena itu, igambarhon marhitei teksta on, nini ijai, isobut ibagas teksta, ayatni ayat 24. Sebab semua yang hidup adalah seperti rumput, dan segala kemuliaannya seperti bunga rumput. Rumput menjadi kering dan bunga gugur. Bahwa sehebat-hebat ni sebuah bunga, pasti piga dokah dasa ia tahan mangerbang. Berapa harikah bunga itu berkembang? Mungkin seminggu, 2 minggu, setelah itu dia akan menjadi layu. Age tongah-tongah ni pardalanan ni kehidupanta on, coba usungkun ma nasiam. Kenapa misalnya kalau kita ziarah, kita harus diingatkan untuk menabur bunga? Itu menggambarkan sebenarnya ada hal yang harus disampaikan, bahwa kita harus mengingat seperti bunga itu, age pe naha mekarni, pada akhirnya bunga itu akan menjadi layu. Jolma pada akhirnya akan menghadapi proses kematian i tongah-tongah ni kehidupanni. Marpanorang do hape, Salpu do hape, adong do hape ganupan panorang ni ai tongah-tongah ni kehidupanta on. Halani ai, kalau Anda misalnya pergi ziarah ini biasanya di tahun baru ya. Di akhir tahun, tahun baru ada banyak orang pergi ziarah ke tempat opung atau keluarga. Satu hal yang pasti mengingatkan kita sebenarnya, ingatlah saat kita ziarah itu, dulu opung kita itu, keluarga kita itu, pernahnya dia sehat, pernah mungkin dia muda, pernah ada bersama-sama dengan kita. Tapi sesungguhni marpanorang do hape haganupan ai. Juga mengingatkan kita, age hita on pe, tontu suatu saat juga mengalami proses itu bani kehidupanta. Halani ai, anggo na laho salpu do haganupan, igambarhon ijai seperti rumput akan menjadi kering, bunga akan menjadi gugur. Halani ai aha do na kekal hape? Ipatugah ibagas hata ni Naibata banta bani borngin on, karena kamu telah dilahirkan kembali bukan dari benih yang fana, tetapi dari benih yang tidak fana oleh firman Allah yang hidup dan yang kekal. On do hape. Kita garis bawahi kata kunci yang kedua, ternyata halak na porsaya age pe dunia on na laho salpu, na laho berakhir, igambarhon nokkan ai seperti rumput, seperti bunga, tapi ada yang kekal. Kita sebagai orang-orang percaya, halak na porsaya i tongah-tongah ni pargoluhanta on, kita dilahirkan dari benih yang tidak fana. Ibagas hata ni Naibata, dan itulah yang kekal di dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Inilah firman yang disampaikan Injil kepada kamu, karena firman Tuhanlah yang kekal untuk selama-lamanya. Ibagas iman pakon haporsayaonta. Zaman boleh berubah, tahun boleh berganti, waktu demi waktu akan berganti tongah-tongah ni pargoluhanta on. Tapi satu hal yang pasti, Tuhan itu selalu ada dan Dialah Allah yang kekal, yang terus menuntun bersama-sama dengan kita di sepanjang kehidupanta on. Halani ai sonaha do kerinduan ni Tuhan, sanggah ibere hita pargoluhan, ibere hita hosa hagoluhan, kesempatan untuk menapaki hari-hari kehidupanta on. Nini ijai, kamu telah dilahirkan kembali. Naha do goluh ni halak na domma ilahirkan kembali ai? Nini bani ayat ni ayat 22, karena kamu telah menyucikan dirimu oleh ketaatan kepada kebenaran. Domma hape ipapansing hita, kita telah disucikan di dalam Kristus. Karena itu kamu dapat mengamalkan kasih persaudaraan yang tulus ikhlas. Kata kunci yang ketiga, ternyata bani kehidupanta on, kita maningon do marbuahkon hidup, membangun kasih persaudaraan yang tulus ikhlas. Sukun-sukun. Masih adakah kasih yang tulus ikhlas di antara kita? Coba lobei nasiam bapa. Oke. Anggo dong pe bapa pakon inang i rumah yang sekarang lagi beribadah, marsikawahan lobei gan nasiam bapa inang. Coba kawahkon ham ma gan lobei inang. Domma, husungkun ma lobei pangahap ni ham inang. Adong pe kasih yang tulus ikhlas? Iya. Senyum ge nasiam. Ai do tene. Anggo nasiam bapa, coba. Kawahkon ham gan lobei inangta. Domma ikawahkon ham, tongkon lobei nonoi ham ge bapa. Domma tongkon nonoi ham. Naha? Dong pe kasih yang tulus ikhlas? Kami mau tanya juga kepada anak-anak kami. Coba anak-anak kami yang ada di rumah bersama-sama beribadah, coba tatap dulu papa dan mama kita. Kalau papa dan mama masih ada ya, coba pandang dulu mereka. Bagaimana perasaanmu? Kau lihat dulu mereka baik-baik. Apakah masih ada kasih yang tulus ikhlas? Atau yang sering selama ini adalah kasih yang menuntut? Lalap jajat na hurang, selalu saja yang kurang. disebutkan kepada orang tuani. Kemarin ada Hari Ibu ya, tanggal 22. Saya katakan kepada anak saya Tian, "Tian, kamu tahu nggak hari apa hari ini?" "Hari apa, Ma?" "Hari Ibu. Bilanglah sama Mama Hari Ibu." Tian katakan seperti ini, Bapa Inang, "Ma, hari Ayah kapan?" Coba Bapa Inang. Saya tersentuh. Sebenarnya saya mau mengatakan, maunya anak ini bilang selamat Hari Ibu. Tapi dia bilang, "Hari Ayah kapan?" Ternyata dia, apa, dia rindu akan kedua orang tuanya. Saya kasih aplaus saja di hati saya. Oh, ternyata sayangnya anakku ini sama mama, sama bapak. Itu ajalah. Saya ambil positifnya saja. Tapi hita haganupan menjadi perenungan i tongah-tongah ni kehidupanta. Mari kita cek recek sampai kepada akhir tahun 31 malam di hari ini. Mari kita bertanya, sepanjang tahun ini apakah masih bertumbuh kasih tulus, kasih yang ikhlas i tongah-tongah ni pargoluhanta? Masihkah ada itu bertumbuh? Iamalhon hita pe ai dapat mengamalkan kasih persaudaraan yang tulus ikhlas. Hendaklah kamu bersungguh-sungguh. Kita garis bawahi. Tulus ikhlas bersungguh-sungguh. Naha, naha Bapa? Sungguh-sungguh pe holong uhurmu bani inangta? Atap do ma dong lirikan na legan? Lang tene, yakin do au. Hita haganupan bapa pakon inang, na adong i Resort Cengkareng Jakarta Barat on, sungguh-sungguh do holongta. Bani bapa hubani inang, inang hubani bapa, anak kepada orang tua, tidak ada yang lainnya. Sungguh ya, kita cek di sepanjang tahun, ikhlas, tulus, amin. Shalom, amin. Semua kita katakan amin. Karena apa? Masih kita lahirkan kasih yang tulus ikhlas, kasih yang sungguh-sungguh i tongah-tongah ni kehidupanta. Dan itulah yang terus bertumbuh, saling mengasihi dengan segenap hati. Dengan segenap hati. Jadi hape lang setengah hati. Coba bayangkon hita inang, bapa, kalaulah kasih kita itu adalah kasih yang setengah hati, apa yang terjadi? Waduh, ada yang mengatakan, "Waduh, aku jadi, aduh, makan hati." Kan begitu ya, Nang? Tega kali lah hatinya itu ya. Aduh, sakit kali. Sedangkan setengah hati pun sudah sakit. Apalagi tidak ada hati. Coba bayangkon hita, setengah hati, tidak ada hati, akhirnya makan hati. Oh, yang mana itu? Coba bayangkon hita bani kehidupanta on. Lang adong be kasih yang sungguh-sungguh dengan segenap hati. Tapi firman Tuhan, anggo lang bertumbuh hape ai i sepanjang tahun, anggo setengah hati, atap adong na makan hati, atap adong na tak punya hati, ya. Pada malam hari ini ada komitmen kita bersama, ada penyucian hati. Mari kita evaluasi dan kemudian kita sucikan hati dan pikiran kita sungguh-sungguh. Kita punya komitmen bersama. Tongkin nari pasti kita akan saling menyalam, marsimaaf-maafan antara bapa pakon inang, inang hubani niombah, santabi baen nasiam tene. Kalau lang be sempurna, tapi bagas tonggonta, biarlah kekuatan dari Tuhan juga akan mampargogohi nasiam. Tapi hubani hita, bapa pakon ni inang, niombah, na ibere Tuhan ope kesempatan ini. Firman Tuhan memberikan kita sebuah komitmen yang baru, ase evaluasi kebersamaanta saat kita saling mengampuni, saling memaafkan, ada sebuah komitmen bersama nokkan ai, igarisbawahi hita ma ibagas uhurta tahun 2021. Kita akan masuki dengan kasih yang tulus ikhlas. Kasih yang sungguh-sungguh dan segenap hati. lang adong be na setengah hati, lang adong be na makan hati, atau lang adong be na tak punya hati. Hari ini kita mau membangun kebersamaan kita satu dengan yang lain. Karena apa? Kita telah dilahirkan kembali, bukan dari dunia ini, dari yang fana ini, tapi di dalam Kristus kita telah dilahirkan secara baru. Dilahirkan kembali bagas Kristus, margoluh na baru. Karena itulah kita tumbuhkan kasih Kristus itu. Dan inilah yang kekal. Anggo isebut ijai bani kitab Korintus ai, bahwa ada tiga hal yang kekal i tongah-tongah, na totap bani kehidupanta on, tapi satu hal, iman, pengharapan, dan kasih, yang terbesar di antaranya adalah kasih. Biarlah itu yang harus kita bangun, kita punya komitmen yang sama i tongah-tongah ni pargoluhanta on, holongta. Lambin gogoh ma ai, semakin akrab dan semakin sungguh, dan semakin berbuah ma ai i tongah-tongah ni kehidupanta. Amin. Kita berdoa. Terima kasih Tuhan buat firman-Mu. Kami bersyukur buat Allah yang baik, yang telah menuntun kehidupan kami. Terima kasih Bapa. Benar Tuhan, kami merasakan kasih setia Tuhan yang telah menuntun kami sepanjang tahun hingga pada malam hari ini. Kami sampai kepada penghujung tahun 2020. Sebentar lagi Tuhan, kami akan memasuki tahun 2021. Tinggal hitungan beberapa jam, beberapa menit, beberapa detik. Tapi dalam nama Tuhan Yesus, Engkau Allah yang setia, Allah yang kekal, yang tidak akan pernah meninggalkan kami sekejap pun. Tuhan, boleh hantar kami Bapa, ingatkan kami selalu untuk sungguh-sungguh Bapa, melahirkan kasih Kristus dalam kehidupan kami. Kami sungguh-sungguh Tuhan dari hati yang tulus ikhlas, tidak setengah hati, tapi benar-benar Bapa, itu boleh berbuah dalam kehidupan kami. Sehingga Tuhan, keluarga kami, hidup kami terus Tuhan pulihkan hari lepas hari. Dan ada komitmen bersama bagi kami, bahwa bersama Tuhan kami akan boleh Tuhan Engkau pulihkan, sucikan hati dan pikiran kami. Sehingga Tuhan, ke depan di tahun 2021, hidup kami semakin diperbaharui oleh Kristus Tuhan kami. Tutup bungkus kami Bapa dengan kasih-Mu. Berkati kami pribadi lepas pribadi. Berkati juga Tuhan saudara-saudara kami yang mengalami sakit penyakit di rumah, di rumah sakit, dalam nama Tuhan. Engkau yang boleh tolong, Engkau yang boleh jamah, Engkau yang boleh urapi. Jika juga Tuhan ada pergumulan kami, kami merasa sepi sendiri dalam kehidupan ini, Engkau yang jamah, Engkau urapi Bapa. Berikan kami kekuatan Tuhan, sehingga kami juga boleh memancarkan kasih Kristus dalam kehidupan kami. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Yesus kami telah berdoa dan bersyukur. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 23. Ise na manggalangkon bagal ni uhur, ai do na pasangapkon ahu, anjaha ise na mardalan ibagas hapintoron, hubani do patalaronku hatuahonku. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Siap ma hita jongjong. Lang piga jam nari, tadingkononta ma tahun 2020 on, masukkanta ma tahun baru 2021. Marhasoman pasu-pasu ni Tuhanta. Songon bapa pakon inang na tongtong patorsa-torsahon, manjaga pakon manramotkon niombahni. Lobih sonai do Tuhan manramotkon pakon manjaga goluhta. Tongon Tuhan, paikat Ham ma hanami marhitei holong ronsi kuasa-Mu, mamasuki tahun baru 2001, na lang piga jam nari on. Ramoti Ham ma hasomanta nami, age pamatang nami, padaoh parsahiton pakon hadorsaon. Sihatkon Ham ma hadearon bani uhur nami ganup, ase torsa pargoluhan nami hunjon hujanan. Tumpaki Ham ma horja ni ganup pagori ni kuria on, i juma, i huta, i kantor, i tiga, bai parboniagaan, atap ija pe hanami mansari, pasungkup Ham ma bohal bai pargoluhan ari-ari. Holong ma Ham Tuhan, pasu-pasu Ham ma age parhorja ni kuria-Mu, pandita, penginjil, sintua, syamas, age pengurus seksi, ronsi guru sikolah minggu pe, ase sai tong ringgas sidea, manogu hanami mangkorjahon harosuh ni uhur-Mu. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubani susianNi. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham hanami bani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa sangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Shalom. Parlobei hatahon hita tarima kasih hubani Tuhan, halani holong pakon idop ni uhurni, boi hita das bani ujung ni tahun 2020 on. Tarima kasih ma bani pangkasoman ni Tuhan hubanta, hita haganupan huria GKPS Saresot Cengkareng, Jakarta Barat on. Songon na itangar hita nongkan bani refleksi ni ibadah ujung tahunta. Bagei na masa bani tahun 2020 on tene. Baik ma ai bani kondisi ni ekonomita, sonai homa pemerintahanta, bagei paruntolon, tarlobih bani na masa COVID-19. Tapi patut do hita martarima kasih hubani Tuhan. Haganupan ai boi ilalui hita. Hansi pe bahat paruntolon i tongah-tongah ni keluarganta. Halani ai, puji Tuhan, totap ma hita semangat bani mandalani tahun 2021 na laho roh on. Tongkin nari masukanta ma tahun 2021, ase tetap ma hita semangat, sada ma hita huria Saresot Cengkareng, Jakarta Barat on. Jadi ijon hanami jongjong ijon, pengurus Resort Cengkareng, Jakarta Barat, sonai homa PHMJ humbani GKPS Cengkareng, PHMJ humbani GKPS Kana, PHMJ, humbani GKPS Kebun Jeruk. Mangkatahon tarima kasih ma hubanta haganupan bani hasadaonta bani tahun 2020 on. Sai andohar ma iramoti Tuhan hita, mandipar hita hubani tahun 2021. Tarima kasih ma homa hubanta haganupan na marugas bani borngin on, domma dear mardalan kebaktian ujung tahunta. Halani ai, ondos ma tongtong hubani Tuhan, ase aha pe na masa bani tahun 2021 on, boi ilalui hita ibagas malas ni uhur bani pangkasomanion ni Tuhan hubanta haganupan. Jadi sahali nari sonai ma sahap nami, selamat menjelang tahun baru 2021 ma hubanta haganupan. Horas ma. Horas, horas, horas.